Сәлам достар, мен Салал Заманов, һеҙҙең барығыҙла әлләс ойынында сәләмләйем. Әлләселә уйнау ғына түгел, қарап ултырыу да сәләмәтлеккә ыңғай тәэсир итә. Беренсенән, баштағы хоры мәддәләр югерешә башлай, башҡортса бығаса белмәгән һүҙҙәрҙе өйрәнәһең, кәйеф күтәрелә. Ә икенсенән, әлләсе ул танышыу майҙансығы булып тора. Шулай итеп, студия ҡунаҡтарын ихлас сәләмләйем һәм һәр бере менән яҡындан танышып сығайыҡ. Бүгін студияла йырсылар, музыканттар, блогердар, буласақ IT-инженердар һәм тамырдың алы барыслары йыйылған. Йырлап күңел асла тейҙәр, ә бүгін беҙ йырлап түгел, ә һөйләп күңел асабыҙ. Әгәр дә һүҙҙе аңлата алмаһағыҙ, йырлап та аңлатырға була, тик был һуңында ғына. Тәү сиратта беҙ һүҙҙәрҙе һүҙ менән аңлатырға тейешбеҙ. Тәүге команда менән таныштырам. Хәйер, был команда менән таныштырып тороу кәрәкмәйҙер ҙә хатта, сөнки республикала ғына түгел, бөтә Рәсәйҙә беләләр беҙҙең хазинабыҙҙы. Тик ҡыҙҙарҙан ғына торған был төркөмдө ҡурайсы Земфира Рәшитова етәкләй. Бүгін студияла данлыҡлы хазина этнопроекты ҡыҙҙары, бөтә Рәсәй халыҡара конкурстар лауреаттары, Хакасияла үткән ут йыры тигән бөтә Рәсәй этник эстрада конкурсында беренсе урын яулаған ҡыҙҙар. Алтынай Сәлихова йырсы. Қыл-құмыт қылдарын сертеусе Зәлия Ғиниятуллина. Башҡортостандың ат ҡаҙынған артисы Мираth йыр һәм бейеү ансамбле солисы. Қыл-құмыт қылдарын оҫта сертеуіңді беҙ барыбыҙҙа күргәнебеҙ бар, ишетеп тыңлайбыҙ. Һәм шулай ҡылыуҙарҙан һылыу Гөлназ Нафикова думбырасы. Абына хазина төркөмөнөң капитаны Данил Ғалимов. Данил Тау-Тау хәбәрҙең аллы барыусы. Быйыл ул үҙен актер булараҡ та һынап ҡараны. Һин был апайҙарыңа ышанаһыңмы? Еңерһегеҙме? Нисек уйлайһың? Әлбиттә ышанам. Данил, һинең командаңа уңыштар. Шулай итеп, икенсе йондоҙло команда менән танышабыҙ. Илгизәр Ҡоҙашев. Усай Кәрим исемендәге Миллиәштәр театры актеры Тамыр телеканалында барған Әйе ҡаласығында өнбай булып эшләй ул. Ул һүҙҙәрҙе һүҙ менән генә түгел, өндәр менән дә бүгін аңлатып күрһәтер. Шулаймы, Илгизәр? Әлбиттә. Ярар, һинең командаңа уңыштар. Теләйбеҙ шулай. Илнур Ҡолахмәтов Сулпылар 2007 телевизион конкурсының гран-при хужаһы. Әлеге мәлдә Илһия Бәдретдинованың командаһында ең һыҙғанып ижад итеүсе учалы егете Илнур. Әлелә килеп кергәс был студияға шундай зур һамаҡ иҫемдә ҡалған. Үҙебеҙ шундай бәләкәй булғанға аларында үҙем Абдурахманды йырҙап, урын ялап ҡайтҡайным. Илнур, һин ҡалаларҙан ҡалаларға йөрөйһең. Көндә гастрольдар арымайһыңмы, ялҡытмаймы? Юҡ, ялҡытмайым. Үҙең был һөнәрҙе һайланыңмы? Үҙем, әлбиттә. Бала саҡтан үҙем йырҙап, бейеп, уйнап үткән егет һәм шул һөнәрҙе дауам итергә ышанам инде. Һинең тауышыңды бәлки бүгін ойында ла ишетербеҙ. Алыр. Рөстәм Төхбәтов, тамыр пенсионеры, буласаҡ текә айтишник, видеомейкер. Әлеге мәлдә Рөстәм Төркиәлә белемен камиллаштыра. Рөстәм, ситтә йәшәгәс, башҡорт теле онотолманымы? Әлбиттә, ситтә йәшәгәс, башҡортса әҙерәк һөйләшәм, әммә ғаиләм менән дә телефонда һәр кис башҡортса һөйләшергә тырышам һәм әлбиттә китаптар уҡыйым. Әммә бөгөн әлләсегә килеп, үҙемдең башҡортсамды тикшереп, һынап ҡараясаҡмын тип ышанам. Һәм тағы ла белемеңде арттырасаҡһың. Амин. Был команданың капитаны Әминә Аллабердина. Әминә Данил менән бергә төнгө мәктәп мюзиклында төп ролде башҡарҙы. Әминә, ағай-апайҙарыңды күргәнең барҙыр, беләһеңдер. Һин уларға ышанаһыңмы, еңәһегеҙме? Эйе. Әйе, еңәһегеҙ? Эйе. Уңыштар команда. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. 1 минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә.
тамырдаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Шулай итеп, хөрмәтле уйынсылар, минең ҡулымда 2 төймә. Данил, әйҙә мин һинән һорайым, һеҙ ниндәй төҫтә булырһығыҙ? Шу. Һеҙ йәшел төҫтәге төймә, ә минә кем беренсе булып башлай? Йәшел төҫтәге команда, Данил, һеҙҙең командағыҙ учалынан беренселәрҙән булып старт ала Өфөгә. Командағыҙҙан кем сыға? Мин сығайым. Әйҙә, капитан булараҡ, ҡыйыу егет, әйҙә, уҡытар. Данил, һиңә 1 минут ваҡыт апайҙарыңа һүҙҙәрҙе аңлатырға. Һин әҙер, Эйе. командаң иғтибар менән тыңлай, Тыңлайбыҙ. ошо һүҙҙәрҙе аңлатаһың. 1, 2, 3, киттек. Так. Һиңә йәбешә лә, һине... Ҡаныңды һурамы? Эйе. Талпан. Эйе. Дөрөҫ. Шәберәк, ситкә алды. Ҡыштан һуң нимә килә? Яп. Эйе. Дөрөҫ. Так. Ҡулдарҙы нимә менән юғабы? Эйе. Афарин. У беҙгә белем бирә. Уҡытыусы. Эйе. Әйе. У төнөн, у ҡош төнөн... Өкө. Эйе. У беҙҙе дауалай. Врач. Башҡортса. Давалос. Табип. Эйе. Дөрөҫ. Так. Ошо нимә ул? Очки. Күҙлек. Эйе, күҙлек. Так. Һин уны яратаһыңмы? Быҙау нимә бирә? Баҙау? Эйе. Унан һыу аға. Шишмә. Эйе. Афарин, Данил, афарин. Бына бит. Данил капитан булараҡ бөгөнгө уйынды башлап ебәрҙе. Нисә һүҙҙе аңлата икән, әйҙәгеҙ беләйек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Данил Афарин, командаң 9 аҙымға алға күсә. Күсерһәгеҙ шәй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Афарин. Әминә, һеҙҙең командағыҙ нимә тип яуап бирер? Кем сыға? Мин? Әминә капитан булараҡ сыға, әйҙәгеҙ. Ҡағиҙәләр шулай уҡ үҙгәрешһеҙ. Һин әҙер, команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3 киттек. Минең... Исем. Юҡ. Атайым, әсәйем. Әсәй. Әсәй. Данил кем? Малай. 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 Мине тешләй һәм... Сірәкәй. Сірәкәй, Севен. Эйе. Серәкәй. Мин? Ҡыҙыҡай. Эйе. Мин яҙам ошонда. Ҡәләм. Дәфтәр. Юҡ. Ҡағыҙ. Китап. Ҡағыҙ. Ҡағыҙ. Дөрөҫ. Минең әсәйемде ул... Өләсәй. Эйе. Әйе. Уф. Бармаҡ. Бәбес. Сәтәкәй. Сәтәкәй. Дөрөҫ. Ул Уҡытыусы. Юҡ. Уҡыусы. Ул класста... Дежур... Эй, дежур... Класс руководитель кем була? Класс етәксе. Юҡ. Классташ. Һабаҡташ. Аңлатып ҡара, аңлатып ҡара. Дуҫ. Мин белмәйем. Однокоренный. Нимә булды? Әминә ултыр, рәхмәт. Ниндәй һүҙ булды? Һуңғы һүҙ ул уҡыусы ине. Ә бына уф тигән һүҙ, ул елкән. Елкән нимә икәнен беләгеҙҙер? Парус. Нисә һүҙҙе белдек? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һүҙҙе белдек һәм 7-нән 2-ҙе алабыҙ. Һеҙҙең командағыҙ 5 аҙымға алға үсә. 1, 2, 3, 4, 5, Әминә һеҙ Хәйбуллала. Так. Уйлап алалы, кемде сығарһағыҙ? Төртөп күрһәт тә ҡуй исемдәрен иҫләмәһен. О, әйҙәгеҙ. Башҡорт телен яҡшы беләһегеҙ микән? Ноталарҙы Ҡайны кеүек, ошоно аламмы? ошо һүҙҙәрне алағыҙ, аңлатағыҙ. Һеҙ әҙер? Мин Команда әҙер, 1, 2, 3 киттек. Ул ҡарт кеше,
Картатай. Олатай. Як. Қарт. Қақалы. Қақал. Як. Қыш бұл Еркесі. хау Қыш бабай. Шуның қышын алып ташлагыз. Бабай. келе. Бабай. Бик иринген кеше икенче Ялқау. Әйе. Шәбиттер аға. Зур. Әйе. Йылға. Үсіп сыға яд менен. Тамыр. Умырзая. Як. Үлән. Әйе. Юлда бер нәмә күренмәй. Буран, туман. Туман. Әйе. Кем өйдәр төҙө буралар эшләй? Бик Эшмәкәр. юк. Қолынан һәр эш килә. Әйе. Нидер тотып, кораллы, бик Алтын куллы тейбез без аларды. Шулай. ярай. Балта уста. Ярар, өлгөрмәнек, әмма карап өлгөрдек. Рәхмәт, ултыр. Карап өлгөрдек, аңлата башланып. Шуга быны ла өлгөрмәнек дип ошында алабыз. Алла карамак керек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Бишәүде белдек һәм өсәүде белмәнек. 5тән өстәл хак исә була. Икәүгә үсәбез. Командагыз 2 адымга алга. Берәү, Ошымы? әйе, икәү. Афариндар. Шулай итеп, Әминә, һеҙҙең командағыҙҙың сираты. Сират буйынса аңлауымса, Илгизәр ағай. Илгизәр ағай. Бисмиллахиррахманиррахим. Бында иң мөһиме башҡорт телен белеү. Һин әҙер, бер икәүс киттек. Олатайҙың улының балаһы. Ейән. Ия. Дөрөҫ. Беҙ уның менән көн һайын һауа. Әйе. Беләһең. Ул ҡош балаһы йомортҡала китә, осоп китә. Әйе. Был уйында еңер өсөн нимә кәрәк? Нимә кәрәк? Әүдемлек. Белем. Белемдең Белгес. белгес иң күп белгән кешеләр дә бар уларда. Һиндә бармы? Миндә бар. Аҡыл ине ул. Сәнгать, Ижад. тағыла Ер. Нимә ине ул? мәҙәниәт. Мәҙәниәт. Рәхмәт, Илгизәр, ултыр. Берәү, икәү, өсәү. Өсөүҙе белдек. Һәм өсәүҙе аңлатманыҡ. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Данил, һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра. Тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк була. Кем сыға? Әйҙәгеҙ. Ҡаршы яҡ командасы Алабат Юлаев хоккей командаһы көйәрмәндәре кеүек ҡысҡырынып ултырырға тейеш. Һеҙ Салауат хоккей клубының көйәрмәндәре. Һеҙ әҙер? Хоккей ҡарайһығыҙ? Әйе. Салауат чемпион. Әммә ныҡ ҡысҡырырға кәрәкмәй. Ҡамасаларға кәрәк, ныҡ ҡысҡырмаған. Шулай итеп, һеҙ Салауат Юлаев хоккей клубының көйәрмәндәре. Һеҙгә һүҙҙәрҙе аңларға кәрәк. 1-2-3 киттек. Тәмле генә бешеләләр еләктәр йыйып, шул еләктең исеме. Ағаста үсә. Бәләкәс ҡыҙыл төҫтә. Һөйәге бар. Һөйәге бар. Бәләкәс Сейә. Нимәһе? Дөрөҫ, сейә ҡайнатма. Степень. Осы бір өйдә була еще. Өйдә үсәләр. Ҡоштоң исеме. Өйдәге
Сұрақтарды біләгіз, ниндейлер бар? Үлгірмәнік. Рахмет. Бұл үс сөзді білмәнік. Бір сөзді аңынталдық. Сия қайнатмаған. Командағда әліге урында ғына қала. Шылай етіп, Әмина, Сират бойынса, аңламса, Илнур. Сыға әдің командағызда. Yok, yara, fin kapitan. Өзің айта, кім сыға? Әйдәгі тәді. Рүстәм айдағы. Рүстәм әліге шарттарһыз. 1 минут вақыт, 1-2 кеттік. Шул Салават Юлаевтың башында әмә жоқ, ошо бүріктәге не? Йөн, мамық. Өлесәйдер неме менен? Яулық. Юк, әмә яулықтың башында неме? Шул хүз әмә Қол яулық. Аяулық. құл яулық хамақ, әмә Л хәрфі урынына Ш қойылық. Шабарак, Рүстәм. Так. Уен, ошылайтып ойнайбы. Бізден һеҙгә кем кәрәк? Ақ тирәк, күп тирәк. Дөрөс. Анда. Шул, мәтәлән, малайҙың кеҫәһендә һәр ваҡыт нимә була? Бәке. Һәр ваҡыт була икән. Минең башымда нимә бар? Шапка. Юк. Әйе, башҡортса? Мие. Әйе. Булды, Рөстәм, өлгөрмәнек. Ултырһаң да була. Менің башында деген, оның ғана башында екен. Берәү, икәү, өсәү, 4 сөзді білдік, һәм 2-ді білмәнек. Демәк, командағыҙ 2 адымға алға үсә. Данил, һеҙҙең Сират. Ойын сықты ғой. Һеҙҙәге. Һеҙҙең командағыҙға ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк, ниндәй шарт икән? Үзеңді индеец итеп хис ит. Һәр һүҙҙә башлаған һайын боронғо индеецтар һымаҡ оран һалып, ҡаршы яҡ команда һәр дөрөҫ яуапты һуң шунда уҡ оран ҡысҡырырға тейеш. Аңлашылды. Ҡаршы команда һәр дөрөҫ яҡтан һуң оран ҡысҡырырға тейеш. Ә һин индеец булараҡ һәр ваҡыт. Әйе. Ул ҡоралдынан шулай торың да. Әйе. Һеҙ әҙер? Репетиция кәрәкме? Юҡ. Кәрәкмәйме? Ярай, улаһа 1-2 киттек. Һеҙ индеец. Өй бысраҡ булһа, эйәләшә өйгә. Юҡ, дөрөҫ уҡығыҙ. Ғәфү итегеҙ. Һеҙ индеец. Сәсте нимә эшләтәбеҙ беҙ? Үрәбеҙ. Нимә менән? Дөрөҫ. Дөрөҫ яуаптан һуң. Һыуыҡ төшһә нимә кейәүә? Ҡар яуа. Дөрөҫ. Ҡыҙлар йәйгә нимә кейә? Күлдәк. Дөрөҫ. Белмәйем. Йәйгеһен беҙ эҫе булһа, Уйнарбыҙ. Нет, магазинда Нимә ашайбыҙ? нимә ашайбыҙ? Туңдырма. Дөрөҫ. Так. Беҙ тамаҡ ашағанда нимә тип әйтәбеҙ? Тәмле. Әйе, дөрөҫ. Өлгөрмәнек. Өлгөрмәнек. 2 һүҙҙе белмәнек һәм 1, 2, 3, 4, 5 аңлата алдыҡ. Тимәк, командағыҙ 3 адымға алға үсә. 2, 3. Әминә, командағыҙҙан кем сыға? Кем ҡалды икән? Әйҙәгеҙ, Илнур. Һеҙгә шулай уҡ ниндәйҙер шартты үтәргә кәрәк. Ҡысҡырып уҡыйһығыҙ. Аңлатҡанда шиғыр кеүек һөйләп аңлат. Шиғыр һөйләй беләһегеҙ. Так.
Қасан хуғы тапқыр шығыр һөйләгәнегез булды? Бына бүгін һөйләрһегез. Бүгін, әйе. 1, 2, 3 киттек. Бәләкәй. Бала. Шул осырда. Ике һүздән тора. Бала. Баласаға. Evet. Шығырдың башы оқша миңа. Уйынсық. Ашайбыз. Бәләкәйләр ашайдар, асып, яраталар. Нык бәләкәстәргә бирмәйҙәр уны. Кәнфит. Әйе. Шигыр юлдап ул. Мин нимәле? Ҡурай. Әйе. Кем уйнаған? Ҡурайсы. Әйе. Так. Аңлаталарым әле. Так. Без кайдан бетәбез дә? Башқұртстандан. Мин Ырыу. туган еребез, безнең туган Район. Родина. бар кала, бар. Ватан. Ауыл. Әйе. Ауыл дөрөҫ. Әле ауылдан. Бар Кыш бабай, бар. Ҡарһылыу. Аха. Беләһең һин аны? Сүмес йондоҙ. Бар кайгы, бар. Шатлык. Алдым кул. Аңлатып өлгөрмәнек. Шуға ситкә һалабыҙ. Афарин. Юк, шигырда мин онытмыйм ул. Бабай аңлатаган ярай әле. Шигырда. Алай авыр бит ул. Шығыр ауырмы? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алтауды білдік, һәм 1, 2, 3, 4-ді аңыта алманык. Демәк, командағыз 2 адымға алға. Ура! Неме деген һүҙҙе? Һауаға ҡарағыҙ, сүмес йондоҙ тиһәгеҙ. Айондуд. Икенсе һүҙе. Йәки сүмес тип кенә әйтһәгеҙ, бәлки аңлар инегеҙ. Данил, һин аңлата алаһың, беләһең, әйҙә, рәхим ит. Шулай уҡ шарттарһыҙ. Һин әҙер? 1, 2, 3 киттек. Кукуян, түлкі, улар қайда яшай? Юк, юк. Урманда. Урман дөрөҫ. Э, Хайван. Бу нимә ул? Сәс? Көҙҙән һуң нимә килә? Ҡыш. Аха. Афарин. Болоттар килде лә нимә? Ямғыр яуҙы. Беҙ сәстәрҙе нимә менән? Тараҡ. Һеҙҙә бар, ҡолаҡтарҙа. Алҡа. Һырға. Йылға. Ага. Йылға өҫтөндә нимә ағастан эшләнгән? Күпер. Күпер. Шарттар да кәрәкмәй бында. Урмандың зур шундай Аю. Әйе. Айя, Афарин. Ярар бында. Афарин да. Беҙҙәндәге бер элемтә бар. Күренмәгән. Улар тапшырыуҙы ҡарап әҙерләнеп килгәндер ахыры. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Данил үҙенең командаһын тағы ла 9 адымға алға сығара. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Һеҙгә онда оҡшап ҡалды ахыры. Әминә, рәхим ит. Ҡыуып етергә кәрәк. Әйҙә, шарттарһыҙ. 1, 2, 3 киттек. Ҡояш. Ирәндек. Тауы. Тау. Бармак, Сәтәкәй. сәтәкәй. Бармак. Нимә кейәбеҙ? Балда. Аха. Өфө ул. Ҡала. Рәсәй ул. Федерация. Юк, Рәсәй. Ил дөрөҫ. Мин тегендә ҡарайым. Телевизор. Тегендә. Экран. Алыҫҡа. Юк. Күҙәтәм. Тышта буран, әмин. Тәҙрә. Мин Тәҙрә. Аша. Тәҙрә. Тәҙрә. Мин класста унда Ядам. яҙам. Ядам. Эйе. Дәфтәр. Минең Туған. әсәйҙе Рәсәй, ҡартай, баба. ул олатай булды. Человек
Кеше. Кеше Үлмәксен. Үрмәксене ярар өлгермәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, 7 һүҙҙе белдек һәм 2 һүҙҙе аталманыҡ. Тимәк, командағыҙ 5 аҙымға алға. Бер аҙ яҡынайғандай булдығыҙ шикелле. Максим. Данил, Өфөгә һынаулы ғына аҙымдар ҡалды. Кем сыға? Күрәт төшөргә кәрәк була һеҙгә. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Башлайыҡ. Һеҙ уҡыйығыҙмы? Юҡ, мин һеҙгә һөйләшергә ярамай, мин һүҙҙәрҙе һеҙгә күрһәтәм. Һөйләшмәй генә бер тауышып, һүрәт төшөрөп. Ошайтағыҙ, мин ситкә алам. Ошайтағыҙ да. Һеҙ әҙер? 1, 2, 3, киттек. Юл, машина, арба. Дөрөҫ. Сия. Ағасы. Сия қайнытмағанмы? Сия. Сия. Табип ма? Снеговик. Қыш бабай? Төшөрегеҙ. Қарбабай. Оқытусы. Мулла. Дөрөҫ, мулла. Тәҙрә. Немәкә әле ул? Күп ҡартлы йорт. Қаттар. Ихата. Фатир. Дөрөҫ, фатир. Бесей. Дөрөҫ. Йылға. Ел. Төшөрөп ҡарағыҙ. Төшөрөп үтергән. Ҡар, ҡыш. Дөрөҫ, ҡыш. Бына ит. Алҡа. Ҡолаҡ. Дөрөҫ, ҡолаҡ. Күлдәк. Бына ябай һүрәт төшөрһәгеҙ уны. Ябай итеп. Түшелдерек. Һаҡал. Һаҡау. Ярар, өлгөрмәнек. Бына 6. Һүрәттәрҙе ҡарап китәйек. Был мулла ине, был Емеш ине. емеш. Арба ине. Бесәй. Ҡыш. Фатир, Һәм ҡолаҡ. ҡолаҡ. Был йылы көн ине, бит. Йылы көн ине, өлгөрмәнек. Рәхмәт. Ултырһағыҙ да була. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, 7 һүҙҙе төшөрҙөк. Һәм өсәүен төшөрмәнек. Тимәк, командағыҙ 4 аҙымға алға үсә. Берәү, икәү, өсәү. Һәм 4. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Данил һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Мин Салауат Заманов. Һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла әлләс уйынында мейләге һоро мәҙәләрҙе дер һелкетеп алырға осрашырбыҙ әле. Хушығыҙ, һау булығыҙ! Бер еңдек! Беҙҙең капитаныбыҙ иң шәп капитан булды был уйында. Данил беҙҙең команданы әйҙәп, үҙенең көсөн башҡорт телен ныҡ күрһәтте, беҙгә ныҡ ярҙам итте. Һәм беҙ ҙә үҙебеҙҙең башҡорт телебеҙҙе камиллаштырып, ошо уйынға килгәнебеҙгә ҡыуанышып ҡайтып барабыҙ. Минең өсөн бик ауыр һүҙ тормош һүҙе булды. Нисек аңлатырға белмәнем. Ул тормош һүҙҙә генә ауыр түгел, ысын барлыҡта ла ауырлыр, бәлки. Әммә барыбыҙ бер еңеүсе. Беҙ Данил менән төнгө мәктәптә беҙгә төштөк. Миңә бик оҡшаны, һәм бында ла бик оҡшаны. Мин ҡайғырмайым.
Бик матур ойын, миңа бик оқшаны. Бик ҙур рәхмәт саҡырыуығыҙға. Инде еңелеп ҡайтып китәм тием. Ысынлап та саҡырған өсөн бик ҙур рәхмәт. Үҙемдең эстәге, баштағы бөтөн хәрефтәремде, уйҙарымды бергә йыйып, туплап, әҙерәк һөйҙәшергә тура килде. Менә шундай бөтөн иҫкә алып дигәндәй, концерттарым йөрһәк тә, аралашырға бик әҙ тура килә. Шуңа күрә бик ҙур рәхмәт саҡырыуығыҙға. Еңелеүмә инде мин кәйефемде төшөрмәйем. Шуңа күрә бик ҙур рәхмәт. Да, настроенияман, энергетикаман, артабанда концерттарыбыҙға сығып китәм. Һағындым ауылымды, ҡасан ҡайтырман инде, сәләм әйт һөйгән йәремә, аттайға сәйемә лә, сәләм әйт туғандарыма. Сәләм әйт һөйгән йәремә, аттайға сәйемә лә, сәләм әйт туғандарыма. Мин ысынлап әйткәндә, әлләселә өсөнсө тапҡыр уйнайым һәм өсөнсө тапҡыр еңеләм. Әммә ныҡ ҡайғырмайым, сөнки ошо студияға килеп, һәр ваҡытта күңел асып, минең өсөн бик яҡшы тәжрибә тип уйлайым. Беҙҙең командала инде егеттәр булды, шуның өсөн ҡыҙҙарға еңеүҙе бирҙек тип уйлайбыҙ, ысын джентльмендар һымаҡ. Команданың командиры Данил да ошо команданы алға әйҙәне, шуға Учалынан Өфөгә тиклем самолетта һымаҡ килделәр тип уйлайым. Был уйын туранда ишеткәнем бар, әммә ҡарағаным юҡ. Сөнки мин телевизор бөтөнләй ҡарамайым, әммә ишеткәнем бар, интернет селтәрҙәрендә күргәнем бар. Теләгем булды уйнарға, әлбиттә, һәм бына ниһайәт мине саҡырҙылар. Беренсе тапҡыр еңелһәк тә, миңә барыла оҡшаны. Артабанда мине саҡырырҙар тип өмөт итәм, һәм беҙ үҙебеҙҙең көсөбөҙҙө күрһәтербеҙ әле.